arlong kelok kepon kanghu Silonijan Forest Check Gate in-charge Dirju Tokbi chinidunde chekrong bor-idet. Number C Kania Bey arong along HDP Branch KSA lapen VDP atum anti drugs aputhak awareness program kepadopon. Karlitang Kabin Rongpipi chikimo amen pen second running football championship angdung kiti ajaimek kedengpon. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo. Neli birta thanbangpi Sami Merlin Ingti Katharpi. Tadi pini prime time birta angton pen arjupon-iktha. Arlong kelok kepon kanghu Silonijan Forest Check Gate in-charge Dirju Tokbi chinidunde chekrong bor-idet. Aron alo TP Chalan avepin pen inut Dip Saikia pu abangphu mining stone mate arlong kanghu agari ahum ahum pondet aphi ta Silonijan Forest Check Gate atum chinidunde chekrong bor-idet. Silonijan North Eastern Range angkang number pen Vomulangso adak Bogamati pu along registration number AS01NC6665 lapen AS01NC6240 agari pen inut Dip Saikia pu abangphu aron alo mining order TP Chalan thangnat avepin pen arlong kelok kanghu pachimit mepin. Bangso alam arjulongsi ahokpet kachiniji aphan pherangke abutung kahumri dam ahut Dip Saikia aphan aron alo mate TP Chalan haihui doma avema pu karjuji pu ahut Dip Saikia abang thangnat alam ningje kangki amat menmen gari chihumjok amat kajui. Bonta puthot Dip Saikia arlong kelok kanghu pon agari humni katevar driver atum pen nangpachinidun ke labangso arlong ke Arunachal Pradesh si keponji lapen Silonijan Check Gate along ta Dip Saikia pu amen le kethanlo tangte kedam longlo pusi pherangke athengno ningjepon. Penang an pen labangso arlong gari aphi aphi dunsi Silonijan Forest Check Gate an palidunlo. Bonta Silonijan Forest Check Gate atum thangnat alo check dunde, endunde pin pen agari toi plot si a number AS01NC6240 lapen AS01NC6665 la-ansi tokdun chot. Pen agari ketoi plot ke manghu meme binong. La-anchot kali, aphong aphong TP Chalan avepin pen gate kepaparbom lapen a number endun chotchot pen aphi anta in-charge Dirju Tokbi thangnat chinidunde chekrong bor-ithip anpin pulotangte kopine kachingki pahemso tong kedokok ma puta arjume. Halapu choklim alo avepin pen Dip Saikia arlong kanghu kepon loklok aphi anta Silonijan North Eastern Range ACF Pranab Teron langdunde ingsamdunri pen kapanghu arat ke kopine ale cho-endundet ma puta Karbi Anglong arat atum arjumeme. Tangte ingnam raikom saikhi atum jongsi lapuson TP Chalan avepin pen theklor aphi anta mek kave no kangthong chekrong bor-idet pulotangte Karbi Anglong arat kopilo kipuji. Lapen aron alo ave TP Chalan avepin pen Dip Saikia arlong kelok kanghu arat ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Forest Board Chairman Sarthe Kramsa alangli pen kopi kosonsi sai kedengponpo. Lake apor ahutsi chinidunpo. Itum ke non kevang ke chini pen. Arunachal pen. Labangso gari nang ke komat agari ne? Lake kene company gari. Komat ne osomar nangmang pu nang? Laso nang kene dunde. Ke, alang, alangli, kona dam, kona Saikia, Saikia ke amen. Saikia dak Santipur. Kona aso. Kehang abang pu amen pulo. Lalu. Amen pulo. Amen ke sone. Dip Saikia. Dip Saikia. Na asor ne asor ke. Santipur. Ahem ke dak Santipur. Ahem Santipur. Nang hanglo. Labangso, laso arlong enat anto pon nyen de. Lake, lake ne Arunachal. Arunachal. Ante labangso TP, gagos TP Chalan do ma? Alang se theklo lo. No nang, nang tor deng kave. Ha? Nang tor deng. Mane do ma no? Load der aphi se da atum TP ta than than tik. Ansi TP load tangdet ta tangke TP nangpipo, anti tik itum dam nongle. Batai an lo pon tangke. Batai mane non pen thom nala. Halaso ke do ma TP Chalan? Do, do, do. Komat amen la? Komat amen pen. Komat amen mane la phang akhong la, ko la, David Thang kuna pin. De aphi du pon dong. Aphi ba nangtum ta lahai langle mati. Nangpipe. Te lapuson langle bote kene, ke la ke kali, kene ke nangpi le. Sitame la ketok komat amen sepan langle. Cholangledet. Cholangledet pu, son ke. Ante non Dip Saikia do ma? Dip Saikia ke mur, pamur theklonglo bonte. Kajul kan. Pi apotsi kajul ante la? Chini kat ma? Chini kat ma koson la? Chini pi bang tum la tum thek. Kachephere apotsi karjulo. Nangli men hai ma? Nangli men chethan niki ma? Neli men ke Mansing Teron. Tepu alangli ke? Tepu alangli ke? Khorsing Milik. Nat surname nangtum ke? Netum ke dak ke ne Nagaon. Banghini ta driver lo. Driver lo banghini. La ini gari dah deh. Charge ave. Non nangli, nangli men son lo? Ha? Nangli men son lo? Biren Kro. Biren Kro. Te dak in charge komat lo? Tokbi sao. Amen son lo? Dirchi Tokbi. Dirchi Tokbi. Te laso dak vangve ma duty je vangve ma? Do no helang ta. Pi pusi damji la? Dak along office dambo. Te non la puna arlong gari challan, pine doma ave? TP challan doma. Kolang paklang tha. TP gari damtang lo ke. Ta hala TP challan kagos paklang tha. Kagos dak nelitum avedet office do ko. Konat office lo do? Konat office? Dak si do pu tangte latum pu ke. Dak gate along si do pu tangte. Gate along si do. Do sita nelitum chinidunde. Te non ke nangtum ke pilo chingkidun te? Chingkidunde lo thangta nelitum ke. Te pilo ante dak sangrem ke ante? Ha? Pi apot ante dak sangrem ke ante? Sangrem lo la number nangtekang lo. Number lason nang gari. Komat gari lo la ke? La Phangcho. Devi Phangcho? Oh. Devi Phangcho gari? Oh. Ante la ke, jitu laso gari nalo dam ke? Konat dong dam ne chinidunde di. Te nangtum aphan labangso notice ave ma nangtum labangso notice ave? Oh. Kedamtang nang papar pon bom nangtum. Kedamtang mane avelang ke non avelang ke. Te aneng vesi ke ante? Aneng vesi ta? Aneng vesi the ante nangtum meyang le duty do da? Duty do. Te pi apotsi ante laso gari hum ni parjoi lo ante, ha? Komantu apor nelitum chini mati. Komantu apor mane nangtum ke duty klem ni. Nangtum laso ke nanghum te lo laso alam si thak nang. Dak nelitum ke in charge atum si chinipo, nelitum ke chini. Te nangli laso dak do dei ma? Do. Pini an ma dak do nang? Do, laso dak do. Ante pi apotsi nangtum labangso la jitu TP challan avepin nangtum la gari papar. Mejang si parjoi tahai polan. Nangtum than. Nangtum duty chiklem hadet mante. Ajo. Te ajo ke mejang lo dei ma nangtum? Dang je 12 la dak illegal gari, kene gari dambom vangbom nangtum chende mante. Te pi apot ante la dak gate along nangtum kedo lo ante? Mane gate along. Oh, nangtum la dak gate along ke nangtum aphan ke. Oh, ante chol ante gari lapu la challan avepin gari papar plot ke ante. Par pide ke. Aneng vesi par ke ante. Aneng vesi lam chini. Non la nelitum along. Kedamtang alam chini. Statement nelitum along dolap mate. Non ason dak thaklo nangtum. Lasi in charge atum chini nelitum thang chinide lahai ke. Mala in charge ke? Disu Tokbi. Nelitum do nangpo dolo lang melo. Pilo nangphan la in charge nangpu tekang ke? Nangpu tekang ke gari number dopo. Laso gari number ri TP kangthan gari. To gari number nangpaklang tha. Gari number do ke. To. Chokihola pen Anilson Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Number isi Kanya Bey arong along HDP branch KSA lapen VDP atum anti drugs aputhak awareness program kepadopon. Lakha 21 Borjan constituency angkang HDP number isi Kanya Bey Upper Dillai LP School Lothan Banghem along HDP branch KSA committee lapen number isi Kanya Bey VDP atum chepatir piponsi Raki Rimlongle aputhak cheroktok amei kangni. Patumi niphai 10 Paipai chiklo adap porphai 11 apor malom HDP number isi Kanya Bey Upper Dillai LP School ahem along anti drugs cheroktok amei kangni ponsi labangso amei along alohi aman pen nangkachetongdun Dillai OC Nirtul Saikia lapen Pankaj Sir Dillai Thana VDC ameiphu District Secretary atum chetongdun. Lapen labangso amei along chepahemphu pon lake HDP branch KSA committee ameiphu Thomas Bey pen mei chariponlo. Anparta number isi Kanya Bey VDP klembangphu Dilip Ingti, meiphu Siken Singnar, chunbang lapen Women VDP Sangpi Kare Singnarpi President, Sanuka Rongpipi, Women VDP Secretary atum anta ardi chipidun. Lapen lapu Dillai KSA Nobin Rongpi tame cherapdun. Sonsi lapu Dillai Police Station OC Nirtul Saikia pen labangso anti drugs cheroktok amei alam kepachini ke aphrangsi ke non riso ejang atum penang an riso atum ke arta avepin pen raki ahormu kecho aphai batpiklo. Lapen arta kijum pen piso ke-en lapen penan kedo tame aphai ongpik anlo. Lasi lahai koson pensi kekhangdunji ma lake api apo atum ta chelangdun nangji. Jongsi aso abang raki kecho pen thekdun longlok pulo tangte prapjin pen rong VDP atum aphan mate raikom saikhi atum aphan pachini nangpo. Athe drugs ahormu ke pirthe athak pen kehingno nai ahormu lo. Lasi osomar atum aphan kaiketa cheroktok langdun nangji. Lapen non malom ke arta avepin pen piso ke-en ta chokche athema latum kesung pho nangkok angthek vangjuisi ongji. Lasi lahai alam kaita ning chibi nangji lapen thu gari kevek ta helmet chikovek nangji. Anparta VDP kosonsi klem nangji alamthe klardak pen pachinipon. Lapen pini Anti Drugs Awareness Program along armu chetongdun 223 sose rong asor lapen GB, SGB atum an cherapdun. Lasonsi mesen pen Anti Drugs Awareness Program pachunponlo. Adunthu lapu Hidipi Branch KSA Committee maiphu Thomas Bey tame kachoro alamthe pajutponlo. Kardom pajirlo, media korte lapen itum angsong pen chetongdun Bokajan District Committee Secretary, VP lapen members atum, lapen itum Hidipi Head Branch Committee atum aphan, lapen kachoro kangtung do, itum arong asor atum, dak VDP, ini mate Kania Bey nongvan along kebi program lapen Upper Dillai area atum, gaonbura atum aphan an, lapen GB atum aphan kachoro keji aphrangsi ke pini program lake lapulo, nelitum awareness program si denglo. Di kopisi le, kopi apotsi non along drugs hai, you know, increase aret lo ma. Kopi apotsi drugs ke-en atum aphai angbat aret ma, lake chethan chimumlo. Lapen kosonsi chepajokji ma, lake than chimumlo. Lapen kosonsi rong along kedo kethak nangji ma, kosonsi chepajok nangji ma, lahai chethanlo. Kevangjilang arni nangtum lapuson thakthak program kedeng klemponji aphan ning hang do. Nelitum ning kehang do lapen nelitum klem ta klembomlo, nelitum ladak pen langdamte ladak ke thongthom. Mane nelitum isi a-trend do aphrang nelitum klemlo rong village visit nelitum klem do, educational tour pu he. Lake phongthomlo non dak nangkechok abang ke, aphrangsi kecheng ke dak Kania Bey masi chenglo, Kania Bey nongvan si chenglo. So pen det damlo, Rongpi Rongthom arong damlo. Non ako nangchevangthu dak Upper Dillai area atum an, atum aphansi hanglo, rong penang monit aphai chetong ta do, like 200-300 amonit do ladak chetongdun pen OC sir, Nitul Saikia, Nitul Saikia nangchetongdun, alangli ke OC lo, Dillai Police Station pen. Karbi Anglong Borjan pen Amar Singh Bey report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Karlitang Kabin Rongpipi chikimo amen pen second running football championship angdung kiti ajaimek kedengpon. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Hongkram pathu aklam along patumi niphai 10 Bhomkuru arni Karlitang Kabin Rongpipi chikimo amen pen second running football championship angdung kiti ajaimek kedengpon. Labangso second running football championship kapathupon along kachepatirpipon lake Hongkram Adarsha Sport Club ahin pensi chepatirpipon lapen dihin amo kachepatirpipon lake Karlitang Kabin Rongpipi achekle mate North East Karbi Live along keklem abangphu Longki Rongpi ahin pensi dihin amo chepatirpipon. Lapen labangso second running football championship angdung kitipon along manpeng kethe pen kachetongdun akehai Mindar Kiri Rongpi Advocate, Hongkram Sorkari Gaonbura akehai Longki Teron, Hongkram Adarsha Club President akehai Robising Senar, Hongkram Sports Association President akehai Borsing Teron, Vice President akehai Bidya Sing Terang, Arkoi Senar, Khorsing Senar lapen Horen Terang, Khonson Teron asarthe lapen Karlitang Kabin Rongpipi api apo lapen achekle bangphli lapen anengpimar atum chetongdunsi Karbi poho pen archoponsi jaimek ingsamjin pen pachunpon. Kedamtang ningkan 2020 Arkoi chiklo niphai 19 Bhomkuru arni Hongkram Khonsing Teron amekar Ra Rongpi lapen Kadom Senarpi asopi akibisi Karlitang Kabin Rongpipi labangso pirthe pen che-osi api apo chekle bangphli lapen anengpimar bangkethom atum aphan chekak kangnanglo. Lasi lapu-an achekle lapen api apo atum mathasi kaike kereng etver ason pirthe along amen padover nangpu mathasi chikimo amen pen running football championship kapathu kedamtang 2021 Paipai chiklo niphai 22 arni sitame kechengsi angdeng biponlo. Lasonsi non pining abang sitame batai hini apharman Karlitang Kabin Rongpipi amen pen puthot second running football championship apharman sitame ingsamjin pen pathuponsi angdung kiti arni sitame ingsamjin pen pachunpon. Labangso second running football championship angdung kiti along kachepatepon lake Vothatlangso Academy lapen Hongkram angbong chedanponsi Vothatlangso Academy atum goal kethom pen chepahaiponsi jaimek ingsamjin pen pachunpon. nelitum ahin pen ta choro lo. Lasi pini labangso kachetong nangkok athe lapu helo, je nelitum kachinghon ai, nelitum apheli pi Kaben Rongpipi, alangli karlitang pining an ningkan hini obreng pu kachetong kechok arni. Lasi pini kechok arni lo. Lasi nelitum labangso alanglitum aphan choro rete un-e, alanglitum la-an akesung ba la-an apor kave pen sitame alanglitum ning keme pen labangso apor khela nangpachun pinai pu. Lasi nelitum ahin dak Hongkam Karbi Sport Association a President ahin aphan nangpachini pensi nelitum alanglitum aphan non an sitame nelitum nangklem pidunpo, ba nelitum nangchepadodunpo pu alanglitum aphan nelitum chininglo. Lapen lason athak alanglitum ta lapuson apor ahut kapathu ba nangkebi, nelitum aphan nangpupon pon nelitum ta choro lo. Baithalangso club pen ladak Hongkam club atum. Lasi lahini si alangtum aphan pini adon ati aphan pathu. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Hongkram pen Longki Rongpi report, North East Karbi Live. Tangte pini Prime Time abirta lapu-an si kangton-iklo, kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.